Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемпе усӑ курнӑшӑн хаксем хӑпараҫҫӗ. Ӳсӗм калӑпӑшӗ вӑтамран 3,90%-па танлашать. Кун пирки республикӑри тариф хӗсмечӗ пӗлтерет. Электричествӑпа усӑ курнӑшӑн хула ҫыннисен малашне 1 киловаттшӑн 3 тенкӗ те 25 пус, ял ҫыннисен 2 тенкӗ те 28 пус тӳлеме тивӗ. Пӗр кубла метр газшӑн пурин те 5 тенкӗ те 53 пус кӑларса хумалла пулӗ. Ӳсӗм 3%-па танлашнӑ. Ӑшӑпа тата шывпа усӑ курнӑшӑн ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен организацисем тарифсене хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Сивӗ шывшӑн вӑтам ӳсӗм 4,1%, ӑшӑ панӑшӑн 3,6% хӑпарать. Канашра сивӗ шыв тӳрех 12% хакланнӑ. Кубла метр хакӗ 23 тенкӗ те 26 пусран 26 тенкӗ те 5 пуса ҫитнӗ. Ҫакӑ муниципалитетра водоканал предприятийӗ ҫитес икӗ ҫулта инвестици программине хута янипе ҫыхӑннӑ. Кунта 12 миллион тенкӗлӗх шыв пӑрӑхӗсене юсаса ҫӗнетеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров.